Yeah, dirty pot. Yeah, yeah. That means that when time ready to scour it off. Jamaican breakfast. Yeah, at the Five Star backyard. New style, you know. Forget the fork. And we have to eat the food. Curry. Yeah. Having a cup of tea, you know. Cup of coffee on the Saturday morning. No, Friday morning. Friday morning. Let us give thanks and praise. Eh? And we're going to slice up some bully beef and bread too. Yes. No matter we getting a little car sick over the heavens, but we're giving thanks and praise for it. Yes. Sure, yuh a drink tea too? Yeah, morning. All right. Uncle Murphy. Take it easy, morning time. Yeah. Plumber, yuh busy, yuh a cook. Yeah, Plumber deh a cook something, you know, 'cause you don't know. Yeah. Dem never see that part yah, it inna dark. Weh light? We nuh have no light. All right, dem a see it, man, with that ground yah, hot up bully beef. Hey, turn on the Uncle Murphy. Next one. And everything we show dem, you know. Come here, son, and show dem seh, line, line. Yeah. We a line up likkle bully beef yah so. And we have likkle bread yah so. Yeah. And mi workman a cook today. We nuh see Alan from morning. Alan missing. Yeah, only, what? Plumber have him Ovaltine and him Lasco and all of that and him Betty milk. A so we eat yah. Yeah. Which part yuh deh, Debbie? Saint Mary we deh, but we nah show no everything. Scotch bonnet. Scotch bonnet. People get this nice. Yeah. All right. Yeah, as him come, so him have a plate of food. Yell up people dem, man, 'cause we deh from morning a wait pon yuh. Yell up, yell up to the people dem. Yeah, Alan, go do overnight work and just a come. Oh man, a some sand mi go look inna the river, you know. I mek yuh know about it one at a time. Yeah. And in deh so we deh, that a gwaan in deh so. Which part yuh deh, Debbie? Saint Mary? So we never see that part yah, 'cause we a keep it secret fi now. Yeah. Give mi mi next likkle something. A one more mi a eat, the likkle one. And rain a fall, parry, mi tek my next sandwich and rain a fall out a door. Jah Curry, that good, mi nah eat no more, mi nah drink no more tea. Alan, mek gas tek up mi stomach, parry. Comment if yuh nuh think Alan shoulda mek that happen. No. Alan lock up the house with the plate dem and we couldn't get no plate. Shouldn't work. Yeah. Shouldn't work. Weather, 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 weather. Come on, Alex. Weather. Time change. Alan, weh yuh plan today, parry? I trick that, you know. Uncle. No, man. Parry, Alan, tell people dem. Yuh down inna gully from 5:30 a dig sand. Unu carry the bag come, mek mi show the people dem Alan a dig out from 5:30 till now after 11. Carry come, Jah Curry. Oh, but if yuh go see what mi have down inna the gully. From 5:30. Parry, Alan down inna gully. Unu tell mi if a nuh more a different sand yuh down deh a dig. Whole heap a sand. 5:30, quarter to 6, 6. 5 to about 11:30 now. 8. No, down, 9. Bottom side, down inna gully deh so deh. 11. What time? 11:30 now, a go 12. Couldn't find a one. How much hour that? No, Alan, down inna river gully. Mi never left town yet. Alan, yeah, best. Mi mek people dem change. No, man, mi have a heap, mi have a heap round deh inna the river gully. So yuh belly stay so? Yeah, man, and mi nuh fi go tek yuh out. Look at Curry, look how him dress. That the truth, parry. Alan look like anybody weh come from river gully a dig sand. Then, I know this a clothes a mi, you know. He say another one wet up. So yuh so wet. Then I know too, mi a, then dem go river gully go dig sand inna gold chain and all dem thing. You nuh tek off mi chain. Tek off mi chain. Your life different. Rain a fall, parry, we deh a Saint Mary. Saint Mary rain. And rain a fall, and Uncle Murphy deh deh so, and him belly deh deh so, and Alan belly deh deh so. Blue belly. Watch Uncle Murphy belly. And watch Alan belly. Mi know your belly. That and Plumber deh so. Plumber a blend up oats. Plumber, weh yuh a blend? Oats. And Guinness and all dem sitten deh. A beer. And a mi a only woman deh so today, and Dad not here. Shoe, weh yuh a gwaan wid in deh so? Shoe in deh so, Shoe a work. Shoe, weh yuh a deal wid? Shoe in deh. Shoe a work. A who dat a ask fi oats? Alan. True a work. Who a climb up pan ladder? Rain a fall. Yeah, man. Cat and dog out a road and wi a go back a city. Yeah. And a one likkle passage yah so wi deh. A strong body ting dis, Barry, inna di rain yah. Wah gwaan? Yeah, a wi cupboard dat. A plumber cupboard dat. Hey! No, sir. Saint Mary wi deh same way, unu never see dat one yah yet. A so it go. Yeah, everything soon legit, everything soon crisp. And unu know Debbie Debs. Mi real like dat. Mi nuh hide nothing from unu. So a so di ting set. A wi cupboard dat, Uncle Murphy, draw back deh. Draw back deh, mek wi show dem, mek wi show dem how wi cupboard look. Yeah, country cupboard. And all a dat. Yeah, a wi cupboard dat. A plumber deh deh so. A deal wid him something, something. And plate dat ground. Wi just drink tea. And wi a go drink blend up, blend up now. Yeah. Alan have a pot a soup yah fi hot up. Country rain, party. Saint Mary rain dem. See water a drop off a house top door. Thank God fi Jesus, wi nah wet though. Yeah, man, him a gwaan, man. Yeah, Alan. No, man. Mek mi see dis. A dis yuh a go drink yuh oats and dragon out a? But yuh nuh normal. Unu see how Alan so big and strong though. A so Alan drink. A so him nyam. A so Alan waan live. See it deh, party. Rain a gwaan up a mama yah, man. But thank God fi Jesus, wi nah wet again when wi come yah. Yeah. Long time wi nuh get dem juice yah. Party, a new way dis fi use blender. Hey, hey. Go down on your knees. Hey, hey. Why? No, yeah, so nice. Saint Mary nice. Ice Crush. Just press one a dem, man. Wi a test di roof. Wi a di rain yah now, party. A right ting dis. Fi test di new roof. Yup. Weh mi a show yuh downstairs? Yeah, wi show him. Yeah, mi see it. Yeah. Wi glad fi dat weather yah. Wi a test di new roof. See likkle a wah a gwaan yah. Yup. Right back down a blender deh. But I hope I'll save all of this footage. And then when everything nice, wi a go compare dem and mek unu see weh wi a come from up a Saint Mary. See when wi reach. Yeah. Oats, dragon, milk, white rum and ice. And a dat a gwaan. Inna di rain yah. Yes, inna di rain yah. Yeah, and dat nuh deh yah. Mi have Uncle Murphy, Plumber Bo, Shoe Curry, Alan, and a mi alone deh yah wid dem. But dem a tek care a mi. Yeah, man, yuh safe. Yeah, Ice Crush dat. Well protected. Oh, my God. Yes, sir. No, yuh can go want two more a dem blender yuh have yah. One can do. Dem seh drink out a blender. Hey, unu show di, no man, Curry, show dem Alan a drink out a di blender. Jesus. Oh man, Alan rough. Yes, sir. And mi dis, yuh know, inna mi mug. Alan, weh chocolate deh? Country nice. Mi a mek a weekend, and mi a mek chocolate. Chocolate one a yah. Den a weekend dis. No, no, Curry, wi haffi show dem Alan. Wi haffi show dem Alan. Dem show mi, show mi, show mi a suck it out. Watch it. Watch it. Mi seh dis a Alan a di best. Yes, auntie. Yeah. Yes, auntie. Yes, auntie. Di king dem man deh inna di kitchen. Yuh better call di big batty girl Steely from now. Tell him seh yuh coming. A wah yuh a do deh, Alan? Yeah, mi a plant, replant a mint, yuh know. Oh. So So yuh nuh feel seh it shoulda go down likkle deeper? Dat good curry? Yeah. Oh. So weh yuh seh, Alan? Yeah. So dat mean seh a nuh 40 a farm, a farm mi a farm mint. Yeah. A plant up mint, yuh know. Yeah. Transplant. So dis a one a di old, long time, long time mint dem. No man, di pan, oh, di long time wood fire drum. We a go line up one more, a new one, yuh know. Yeah, so. So pop out di pumpkin, Alan, di pumpkin nah go. Cause it nuh have no space fi tolerate it. Workman inna di background a beat a nail Paris, so yuh know, we cyaan do nothing bout dat deh. Right, I know. Yeah. So I hit dat thing, auntie. Yeah, so when it deh round a back yah so, now a fi wi mint. Mint, yeah. But when it deh a front deh weh everybody a pass, a nuh fi wi. Nuh so, Curry? That's right. That's right. That's right. Yeah, when it round yah so now, a fi wi. So, a di yard mint. Yes, di backyard mint. But when it round a front deh so, everybody mint. Everybody pass pick it. Yes, and before yuh know it, it nuh come to nothing. It done, done, done dead. Or some a di woman dem a pick it when dem nuh fi pick it. Ah, Tio, woy, sir. Yes, sir. So weh yuh seh, Alan? A fi wi mint dis yah now. Alright, so everything curry deh so. Everything alright with it. Alright, good sir. Still dat Saint Mary parry inna di rain yah. Alan, see yuh have one nice barrel a rainwater yah, bwoy. Yes, sir. Bwoy, go to God be di glory, bwoy. We can flush toilet. Yeah. Come off a some something, some a di something dem weh come yah. Yuh haffi go wait so till it time dry up though. Uncle Murphy, careful. Yeah, bird a bite out di black mango dem. Bird a eat dem. Yuh nuh see dat one deh? Look pon dat one deh. Yuh see it? Dat mean seh tree a ripe. Yeah. See it right deh so. Weh bird bite it. Oh, yes, yes. Yuh see it? Yes. Hey, di rain yah now, yuh know, so Uncle Murphy mek come up yah come siddung down a gully. Wid a jug a water, a gallon jug a water. Lord, please. No, sir. Soup done. Soup done, Curry. Alan nyam out di soup. Parry, yuh nuh can see. And a one likkle storeroom yah weh deh. And all a dat. A wah a gwaan yah so? A likkle old part a di building. But mi tell Alan seh, yeah. A wi a do work yah. Tell Alan seh him fi mind di Ducans dem and di Solitex, yuh know. And spray pan. But Alan nyam out di soup. Sorry, mi did a try fi get likkle a di soup. Alan nyam out di soup. Unu cyaan see good. Cause in yah dark. Look how di pot, man. Carry out a one pot a red pea soup. Box cover. And so Alan, a Scooby a go eat dem yah. Must. Alan eat and lef. No soup nuh in deh, Curry. Yuh nuh drink out di soup? Alan nuh ramp inna parry, Alan alone, yuh know. Two a dem him cook, is three a dem. Alan cook one pot a red pea soup. Alan soup. But true mi in deh, yuh see dem deh a dead yard a drink rum, yuh know, dem a suck.